Isa sa pinakamainit na prospect ng Pilipinas noon ang tinagure ang prinsipe ng Cebu City ang former ala boxing star na si Prince Albert Pagara Ito ay magbabalik muli sa ibabaw ng ring ngayong darating na Hunyo 2024 kontra sa isang 25 years old Chinese fighter na si Akiteleati Yelejian na gaganapin sa Pasig City At dito ay nakataya ang IBF Asia Lightweight Championship Matapos maon siya may ang laban noong nakarang taon kontra kay Alexi Mazur na idambang naman ng mga Pilipino ngunit sa hindi mapaliwanag na dahilan ay eh nakansila ang kanilang laban Sabi ka mga Pilipino na makita muli ang prinsipe na si Prince Albert Pagara at nais ng mga Pilipino fight fans na umangot muli ang karera nito Huling umapak sa ibabaw ng lona si Pagara noong November 2022 kontra kay Alan Villanueva at nagwagi via referee technical decision. Maniwala kayo o sa hindi, eh sa 8 winning streak si Albert Pagara magmula 2016. Sa buong karera ni Prince Albert Pagara, eh isang beses pa lang naman ito nakalasap ng pagkakatalo. Ito ay sa kamay ng Mexican fighter na si Cesar Juarez. Sa laban na ito, ipinangako ng CEO at President ng ALA Promotions, si Michael Aldeguer. Kung maipapanalo ang laban, ay tiyak na lalaban na ito. Seis años World Champions. Bueno, y se sa Balad. Vigo, ano hoy, 22 años, Nasi Prince Albert pagara. Se va la lona, se va lona, el príncipe pagara. Le de decía, se tambaleaba, pues acaba esto por la vía rápida. Y ahí está, por la vía del no cao, cao, El impulso buscaba atacar, lo esperaba. Bien, pa. Viernes, ya de ayer. Arrancamos ya con todo esta primera amarillo en sus pantaloncillos para Pagara, Albert Pagara, los típicos colores corazón Juárez. Y aquí no hay grabon estudio, señor. Del mismo mohamed Ali, de, de, de Adrián brunner Buena la combinación de parte de. ese combate porque el combate que tuvo con Donaire fue de vida o muerte. Además dato, gimnasio nuevo para César Juárez para este combate. Juárez es un contendor legítimo. Juárez es un hombre que tiene el récord. 100 los rivales en un momento mismo físico. tamaño mismo alcance dos añitos de diferencia vamos a ver cómo le va a atacaba Albert Pagara se emocionaba el público pero bien se defendía César Juárez que atacar y... Aún cambia todo y pone las cosas en perspectiva un en corto ahí sí. de mano izquierda se iba de nuevo fallaba y lo sorprendía a ver... porque lo entrega todo buena la conviviendo gracias a Boxing. Combina ahora César Juárez. Ah. Tercer asalto, la pelea pactada 12. Buena la mano izquierda de parte de César Juárez cuando atacaba pagar. Y habiendo ahora combinando bien con la mano derecha, César Juárez cabecea para no ser golpeado Albert Pagara, la mano izquierda. De... Se pondría en una situación importante. Estoy de acuerdo, yo a veces y no quiero mencionar nombres, yo a veces veo boxeadores, boxeadores que le van haciendo el récord y no le ponen ese tipo de derecha de no ahora. No de... de... Combina esquinando a su rival ahora. César Juárez se sale de ahí la mano y nuevo estremecía la humanidad de César Juárez, pero que sigue adelante asimilando el golpe y ahora también mostrando la buena defensa Albert Pagara. Buscando con poder ahora César Juárez. Trata de emparejar Candelita de nuevo. Ataca ahora César Juárez a su rival. Le responde Pagara la mano. A su oponente porque no podía esperar menos de César Juárez que siempre. puede ser el punto de inflexión del combate. De esa forma haces mucho gasto, ¿eh? Va energía. a terminar el sexto y está atacando con todos César Juárez. Vamos a ir a la pausa. Seguimos con esta guerra deportiva. El sexto y está atacando con todos César Juárez. Vamos a ir a la pausa. Muy difícil de votar hasta el momento esta pelea. Bien, por, por decisión unánime a Mark Hunt. Atacando ahora con todos César Juárez la mano derecha. El mexicano y no la pasa bien. Candelita, candelita, no la pasa bien. El filipino sigue atacando con la mano izquierda. Ahora golpeando con. Metralleta de golpes. Jorgito Ebro, Candel. Y el corazón de Guerrero que no le cabe en el pecho porque sigue atacando con toda la mano izquierda. Luego la derecha de parte de César Juárez castigando a Albert Pagara. Vaya pelea, Jorgito Ebro. Candelita, candelita en las 122 libras. César Juárez enfrentando a Albert Pagara. México y Filipinas, es de nerviosismo de preocupación por si parte fuera, de Pagara si 22 libras y se tambaleó Albert Pagara ataca con todo, César Juárez y se va a la lona, se va a la lona el Príncipe Pagara, te decía se tambaleaba cuando salía caminando al centro del ring y lo veo muy Pero tulad ng mga palaban at matatapang na Pinoy, patuloy pa rin ang laban para kay Prince Albert Pagara. Sa ngayon, kasalukuyang 30 anyos na si Prince Albert Pagara. Ngunit nangangarap pa rin ang tubong Maasin City sa Southern Leyte na manumbalik ang sigla at makulay na karera nito noon at makamtan ng pinakaasap ng isang fighter na maging isang world champion. Maaaring hindi pa uli ang lahat para kay Prince Albert Pagara at napakagandang kwento ng kanyang boxing karir kung maging ganap ito na maging isang ganap na world champion matapos sa mga suliranin sa kanyang karera. May ngayong 34 wins isang talo at 24 via knockouts. At nabanggit ni Prince Albert Pagara na pagkatapos ng laban ngayong hunyo ay bababa ito sa Super Featherweight. At doon ay pagpapatuloy ang kanyang pangarap na maging world champion. Kaya naman bago ang nalalapit na laban ni Prince Albert Pagara. Samaan niyo muna akong balikan, kung gaano nga ba katindi Un boxing superstar, no cebu. Sí, González que ataca con las combinación. Sin duda se impone el nicaragüense que es el alto de... Y es bien un hombre que... A ah, todo el mundo... gusta que haya fluidez en la pelea. Es de lo que... Ayuda al espectáculo. Me acompaña Jorge Ebro. Pero récord hasta el momento. Y Vico, buena a la izquierda. De pagar ahora con la derecha. Problemas con la defensa. Un hombre que va adelante, pero que descuida mucho las entradas. Ataca ahora el peleador de Albert. Pagar al príncipe. Ataca de nuevo. Combina bien el hombre de Filipinas. Sin duda. Buena a la izquierda de nuevo. De pagar ahora la derecha con poder al rostro. Cristo, sin duda, el Filipino es un enigma. Un hombre que hace su debut. Que no... Con todo. Le ha pegado Pagara, contundente cuando pega. Últimos 10 segundos a Chirizo González William. Y es de pesar que el filipino toma más confianza. Ya sabe lo que trae el nicaragüense. Sabe que entra muy en Guardia de William González y lo paga ahí el Chirizo. ¿Cómo lo hace falta? esta pelea. Resta menos de dos minutos de este asalto. Hasta el momento dominio de Albert Pagara. El filipino es que realmente es un talento que por delante va a escribir buenas páginas. Ahora con la mano izquierda, Pagara trata de atacar, de llevar a la lona. Me gusta Pagara pelea a distancia, pelea de cuerpo a cuerpo. el Muchos volados, tratando de buscar ese golpe de poder ahí con la mano izquierda. Trata. Pero te explica por qué Chirizo nunca logró llegar a nivel superior. Sí, señor. Bajo, está. golpe bajo. Habría que ver la repetición. Habría que ver la repetición. Me gustaría luego ver la repetición porque tampoco es knockdown y a pelear otra vez. Ahí estaba el aviso, señores. Vamos a una pausa y regresamos. Tras tanto, vamos al tercer asalto de esta pelea que está pactada a 12. Let him go, y de blanco anda el chirizo González de Nicaragua. Lo cierto es que antes de que él. Me hubiera gustado ver la secuencia esa donde él va al, al piso. Ahora con la derecha pagara de nuevo. Saca también el cuerpo bastante el filipino de nuevo, combinando con los ganchos, ¿no? Mucho para el futuro. Y ya tiene la advertencia, ¿no? Estuvo a nada de ser descalificado, pero le dan el beneficio de la duda y sigue comandando las acciones el nicaragüense muy sí. eh, porque siempre es una pelea limpia. Claro, y es uno hay árbitros que no dicen nada, hay árbitros que son muy silenciosos, pero Jack siempre va al espectáculo Andrés. Atacando ahora William González. O tratando de atacar a Albert Pagara. Llegaba por detrás, ¿no? Por la nuca de Albert Pagara. El de Nicaragua quiere conectar a Albert Pagara. Buen combate hasta el momento, Jorge. Excelente. Lo joven que es, tomando en cuenta. La experiencia del Chirizo, muy bien en el Filipinos con González con la izquierda de nuevo el Filipinos Y recibe el apoyo del público que vino a seguirlo, este invicto de 21 Depende mucho de, de, de la calidad del oponente Tuvo su gran momento contra... Ya debutó con 19 Usted estaba en primaria, ¿no? Cuando aquello. No, muchachito, ah. todavía Y esta escuela... En la... Filipinas impresionante, impresionante lo, el talento que da, ¿no? Y sobre todo el gimnasio, que también está en esta velada en California. Carson, California, la vela. Opea, en este asalto un poquito más lento, pero. pero... La mantiene Albert Pagara y va con ese contraataque, ¿no? Con ese contragolpe. Pero te das cuenta cuando un boxeador está bien plantado en el ring, cuando usa bien el balance. De... Mira cómo, faja el, eh, cómo falla el nicaragüense. Demasiados volados para mi gusto. Errático, totalmente se va a acabar este asalto, señores. Vamos. La derecha con poder de parte de Albert Pagara. Otra vez de nuevo atacando con todo el pe poder el Chirizo González. Está viendo estrellas el Chirizo. El de Nicaragua vaya conmigo Todavía no ha asimilado el golpe. Y ahí se cae solito el Chirizo. Quieren poner su realeza y hay que la palma. Chirizo, porque aguantar esa derecha Esta semana peleó Cogey Cono, otro de los grandes campeones meda, ¿no? Quinto round Albert Pagara con todo Como lo decía Jorge, Ay, nada aguantar. de golpe De parte de Albert Pagara con todo Golpes de... El dominio del ring y este es el resultado que estamos viendo En esta pelea ah, Entre Gennady Golovkin y David Lemieux Más adelante le informamos Que se habla de que tanto Golovkin como Román González Son las nuevas caras del boxeo Ahora De milagro, el milagrito y Se todavía Es un milagro hablando de, hablando de milagro. Ahora, William González, Albert Pagara con la izquierda, el rostro del Filipino. Aliso entra en la trampa, viene adelante y ahí es donde el Filipino desencadena su ataque. ataque. Hecho que ya no tenga ese balance en las piernas, que no tenga ese, eh, la posición necesaria para aguantar un castigo como el que ya ha recibido de parte de el Filipina como lo es Albert Pagara. Pagan ahora buscando un golpe que. Uh, lanzó un volado derecho ahí que si lo agarra si al agarra... Chirizo, buenas noches. Otra vez la combinación y se va la lona. El Chirijara. 7-8. Y parece 6, que es 10. todo. Y ahí está. Por la vía del Novela. Una gran demostración en su debut en Estados Unidos. Asimismo es una carta de presentación por todo lo alto muy bien para este muchacho que si Ala lo ha traído aquí no es por gusto un muchacho que lo dice su récord lo dice su juventud lo tiene Ito Dito pa lang, nayanig na si Rios. paatras At ito yung ni Rios. Yeah, Jesus Rios, ano? Pagpitaw niya, hindi siya agad bumabalik sa depensa. E sobrang bilis itong Albert, tumounter, kaya huling-huli. -huli. Look at the patience of this boy, Pagara. Mabigat din yung job nitong si Albert. Hindi ako kaisak pa dito. Oh, yun, Nakita niya. Nakita niya yung butas sa depensa ni Jesus Rios. At doon nagsimula ang lahat. Dito pala, he was so slow in getting up. At dito, boost na. Feeling niya, kayang-kayang niya ng pero minchant Sa malinis na kartada ni Prince Rin natin muli ito with finishing touches mula kay Prince Albert Cagara. Ruben Andolo. Sa so, basic tido yung kanan eh. Kaya kala ko gracing shot lang eh. No? Pero malakas. Ito e, naman yung pagkatapos ng laban. Naipit pa yung braso ni Rios doon sa lube. You oh? know? Hindi siya makapag-defensa ng maayos. Kaya na-activate yung para sa

Ipagara si Pagara na sa tanda sa lupit Itong si Rios At Ito yung wala na Ang oh. akin na ito naka na yung ulo Ngayon na natin mga puti Tignan natin kung paano Na set up ni Alpert Pagara Yung finishing blows Dito sa laga na well, ito Well, it was relatively easy, no? Kasi halos, Ay, hindi ko nangalaw itong si uh, Rios eh. Ito yung sumusunto that's a hundred plus on the Pagara. So all Pagara did was find the one-two combination. Very predictable to pull Patience Lama, wait for that person to to go. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to go. I'm going to Masyado siyang umuupo uh, na. Nandito yung counter ni Prince Albert. And very awkward si Mungkot si Jesus Bakit Magpitaw nga, hindi siya agad bumabalik sa detensa. Sobrang Ito, pinis itong Albert, kumounter, kaya huling-huli. Look at the patience of this boy, Pagara. Uh, hindi biglang buhos. Alam niya, kuha na niya eh. Ayan, wala yeah, sa si top. Eh. Wow. Mabigat din yung jab nitong si Albert. Tsama yung biglang pagsugod. Oo, oh, oh, eh, wala namang press pass ni So, alam ni Pagara, hindi ako kahit sakpa nito. Oo, oh, yun, gano'n niya. Dito na yung butas sa depensa. Jesus si Rios, magpakawala ng lot, At Ito nagsimula na